Assalaamu aleykum, baadiŋolu, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Hamza TV juubee kaŋ tenteŋ. Ŋa ali bisimilaahi, n felentiŋ ali Latrikunda marisee to. Daameŋ to i ye a loŋ ko bii n fintita naŋ ne puru ka naa moolu ɲininkaa kuwo la meŋ be dendiŋ ate Essa Faal la, bayiri m bee ye a kalamuta ko Essa Faal, ate keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate le ɲaatonkoo ti ate tooɲaa commission meŋ ye a loŋ wo loota ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ, puru ka kisikisiroo ke ate tajirinteyaa meŋ ye a loŋ ko wo le keta ate nunto président Yaya Jammeh la mararoo to. But bii n fintita ate ka naa Latrikunda ka moolu ɲininkaa i la miiraroo la, bayiri arijuma luŋ tambilaa, Essa Faal keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a kankulaa le ko a be loo la puru ka présidentyaa ɲini ate bankuŋ kaŋ jaŋ. Wo to ali si bula Hamza TV nooma, n niŋ moolu be kacaa soto la i la miiroo la fannaa la meŋ be dendiŋ ate Essa Faal la loo la puru ka présidentyaa ɲini ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ. M baadiŋolu, saayiŋ, ali si bula n nooma doroŋ, n niŋ moolu be kacaa soto la meŋ be dendiŋ ate Essa Faal la kuwo la. M baadiŋ, ite too diimaa duŋ? N too Ibrahima. Ibrahima Kurubale. Kurubale. Ok, Ibrahima, i be Hamza TV le teŋ, felentiŋ bii n fintita naŋ puru ka moolu ɲininkaa i la miiroo la, meŋ be dendiŋ ate Essa Faal, bayiri a ye a kankulaa ko a be présidentyaa ɲini la ate bankuŋ kaŋ ne. Ibrahima, ite ye muŋ ne je wo to? Alhamdulillahi rabbil alamin, wo mu kayiroo le ti. Baayi niŋ i ye a juubee, banku doo diŋo maŋ naa ka loo komi luntaŋo meŋ mu foreigner ti ka a fo a lafita ka mansayaa ɲiniŋ bankoo kaŋ. Bankoo diŋo faŋo le loota ko a lafita ka ke mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo to wo mu kayiroo le ti, wo mu Ala tentoo le ti. Yoo, Essa Faal la loo ka ke Gambia président ti, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ tanayaa. Nte la jeeroo to a maŋ tanayaa. Because biriŋ m be a la agendasoolu lamoyi kaŋ, a be meŋ fo kaŋ, kibaaroo be meŋ dii kaŋ, point. M be a la kumakaŋolu lamoyi kaŋ jee. Wo ye a ɲitandi ko Essa Faal, niŋ a siita ka bankoo taa, maybe fondinkewolu be dahaa la le. Parce que niŋ i ye a moyi bankoo, fondinkewolu niŋ i be dookuwo la, bankoo ka yiriwaa le. Yoo, bon, niŋ i naata i ye a juubee saayiŋ, fondinkewolu be siiriŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ, i maŋ tara dookuwo la, wo ka bankoo affect le. Because niŋ i ye a je suuɲaaroo doolu ka ke, moo faalu, tappaleyaalu, kuu jamaa, dookuuntaŋyaa lemu. So, dookuwo doolu ka tara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, banku diŋolu ka a ke noo le. Bari ka taa moolu bondi naari outside ka i naati, i ye naa dookuwo ɲiŋ ke, dookuwo te beteyaa la. You know, banku diŋolu be jaŋ mennu ye a loŋ ko i niŋ i la professionalolu be siiriŋ, i niŋ i la londoolu be siiriŋ. Bari i te a je la i ye dookuwo cika i ye a dii banku diŋolu la. Bagaasolu daa be koleyaariŋ, i taata daa wo daa niŋ moo bee be kumboo la. So, Essa Faal, biriŋ m be a la agendasoolu lamoyi kaŋ bii, a keta nte ye kontaani kuu baa le ti. A ye meŋ fo niŋ a tara ko niŋ a fanaŋ siita a be baara la wo la, moo si a fo noo a jarita le a ye loo, a ye mansayaa ɲini. Aduŋ a jarita fanaŋ faŋ a si ke noo mansa ti. Parce que a la kumakaŋo a ye mennu naati, wo ye banku diŋolu konoo faa le. A ko jaata kendeyaa, banku fondinkewolu be dookuwo ke la le. A diyaamuta bundaa jamaa jamaa le la, aniŋ tappaleyaa niŋ nakaroo meŋ be bankoo kaŋ, wo is overload. Moo bee ye a je le wo be siyaariŋ. I taata secteur wo secteur, tappaleyaa be jee. I taata secteur wo secteur, nakaroo be jee. So muŋ tuma le ntelu Gambiyanolu be taa la ɲaato? Saayiŋ ntolu bataata le, Gambiyanolu bataata. Niŋ a ye a tara ko Essa fanaŋ niŋ a naata a te ke la komi moo foloolu mennu naata. Because moo moo diŋ niŋ a ka naa, a ka ɲiŋ diyaamu ɲaa le ke. Niŋ a naata a si naa faliŋ, a ye kuu kote naati. Bon, niŋ a ye a tara de a ye meŋ fo, a la agenda bii a ye meŋ fo, nte ŋa meŋ moyi, niŋ a naata niŋ a be baara la wo la, a beteyaata. Bari niŋ a te baara la wo la, Gambia, m maŋ a loŋ muŋ tuma le m be bo la de. Because Gambia i taata secteur wo secteur la m be kooma le. Gambia i taata bundaa wo bundaa la m be kooma le. Jaata kendeyaa m be kooma le. Fuwaaroolu le mu n ti. So, i ye a faamu, a kumoo siyaata. Fondinkelu be jaŋ ne niŋ i la meccolu, bari i te dookuu la, i bee be siiriŋ. Nte ŋa wo le soto, m be Hamza TV ɲiŋ baara la, m be ali tentu la. Ala baraka baake, ali la interview ɲiŋ, ali ye meŋ dii n na. A baraka baake. I'm dead. Assalamu alaikum. I be kayira la. Maarinke, Dukare to maŋ diyaamu noo. Dukare billahi maŋ diyaamu. I maŋ diyaamu. Billahi maŋ diyaamu. Assalamu alaikum. Brother, ali niŋ baara. Kontaan. Nakam? Ci loo nekk, yaa ngi si jàmm? Waaw, ñun waa Hamza TV lañ. So ñuy dem out pour laaj nit yi, parce que gis nañ ne Friday Essa Faal dafa taxaw jóg, mu ne dafa bugg a nekk président. So ñuy dem pour laaj nit yi ndax ñoom seen thinking bi, they support it or they don't support it. So if we can have a few minutes or 2 minutes. Yeah, what? Huh? Waaw, time bi liiwuma na, parewuma na. Pare. Gambia. Assalamu alaikum. Ake waay, niŋ baara. Jam tun tana la. Ñu waa Hamza TV leen. A nanaali Jolof? Jolof? Non, Jolof, mi nanaali Jolof. Non, nan non Pulaar. Pulaar, suma pël bi moom setul na. Na ngeen def? Yéen a ngi fay na? Waaw, ñun waa Hamza TV leen. Ñuy génn li di laaj nit yi. Ndax Friday gis nañ ne Essa Faal dafa jóg, mu digle, mu ne dafa bugg a uti président si réew mi. So ñuy dem round pour laaj nit yi ndax ñoom dañ support idea boobu, wala gars yi supportuñ idea boobu. So, ok, léegi loolu moo leen tax a génn nii. Waaw. Sa tur? Man, Samba Diallo. Samba Diallo. Mbaa yow support nga idea pour mu taxaw, wala support loo idea? Su fekkee support nga, what is your reason? Man support naa pour mu génn de. Waaw, support naa pour mu génn. Waaw. Lu tax nga support pour mu taxaw uti président? Seko day gën a xumbal affaire rek. Waaw, seko affaire bi su dee kenn nit rek moo jóg, du dee gaaw a neex daal. Waaw, su dee nag bëri neen, xëccoo bi daal mooy gën a neexal affaire bi. Yaa. Ok. Loolu waa si Hamza TV. Hamza TV, su doonu ne maa ngi leen di gërëm, di leen di sant rek. Waaw, yàlla nañ gën a dem ci kanam rek. Jërëjëf. Nake waay, niŋ baara. Kortaande. Ok, ntolu bota Hamza TV le. Saayiŋ n fintita le pour ka moolu ɲininkaa i la miiraroo la. Bayiri Friday, Essa Faal, a ye a kankulaa ko a lafita loo la pour ka mansayaa ɲiniŋ ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ. So n fintita pour ka moolu ɲininkaa i la miiroo la. I si i too fo noo moolu ye. Nte too mu Lamin Kamara le ti. Lamin Kamara, saayiŋ, Essa Faal bayiri arjuma luŋ a ye a kankulaa ko a be kafu la moolu ma mennu ye a loŋ a be peresidaŋyaa ɲiniŋ na. N maŋ a loŋ fo ite wo miiraloo ɲiŋ, i ye a taa le baŋ walla fo i maŋ a taa? Ŋa miiraloo taa le, miira kende baa loŋ. Because Essa Faal Gambia diŋo loŋ, a londoo be a bulu, a makaamoo si a taa mara noo le fanaŋ. A si a tamina se bankoo fanaŋ samba noo le. Because ŋa a loŋ miŋ ye londoo soto, wo le ɲanta bankoo samba la. So bari londoo a ye wo soto, a si bankoo samba noo haa. A si bankoo samba, a si loo noo le, Gambia diŋo loŋ. A si a fanaŋ si a ɲiniŋ, a ye harijewo ɲiniŋ. Niŋ Ala ye a harijee, a be a soto la le, inshallah. Kuu kuu be Ala le bulu doroŋ, inshallah. I ye a loŋ moolu jamaa ka a fo Essa Faal a be dookuwo ke kaŋ TRRC le, a maŋ ɲaŋ na ka loo peresidaŋyaa ɲinoo la, niŋ wo nte a be a la dookuwo tiɲaa la le. N maŋ a loŋ ite be muŋ ne fo la wo to. TRRC dookuwo aniŋ peresidaŋyaa ɲinoo maŋ tara kuu kiliŋ ko. Moo be a fansuŋ dookuwo le ti. Peresidaŋyaa fanaŋ mu a fansuŋ dookuwo, TRRC fanaŋ mu a fansuŋ dookuwo. Ate le lafita doroŋ pour ka loo. Si a tara bankoo moolu le bulu doroŋ. Miŋ lafita a ye kartoo faa a ye. A londoo be a bulu, a feeroo be a bulu le. Ka ite bankoo samba noo, i maŋ londoo soto. Niŋ i ye londoo soto, i be bankoo samba la noo. Inshallah, nte wo soto m be wo le fo la. Saayiŋ i ye muŋ ne soto, i be meŋ fo la Hamza TV fanaŋ ye? Ala baraka, pour ali ye funti moolu kaŋ, wo beteyaata baake, kibaaroo futandi moolu ma mu kuu kende baa le ti. Because kibaaroo ka a tinna moolu ka a loŋ muŋ ne be keeriŋ, wo le fanaŋ ye moolu kundi saayiŋ jamaanoo. Nuŋ to jamaanoo wo te keeriŋ, bari saayiŋ a be keeriŋ ne. Kibaaroo ka moolu kundi ka a loŋ muŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ. Moolu la bankoo la hamunkoo miŋ ti, bankoo la ɲantoo kuwolu miŋ ti, kibaaroo ka a tinna ka feŋ ke, ali fanaŋ ye a baraka, Alamaa ali mee moolu ɲaato. Thank you, baraka. Assalamu alaikum. Ali niŋ baara. Ali be kayira to. Ntolu bota Hamza TV le. N be murumuru la pour ka moolu ɲininkaa i la miiraloo la. Bayiri arjuma wo luŋo meŋ tambita, Essa Faal ye a kankulaa le ko a fanaŋ be kafu la moolu ma, mennu ye a loŋ ko i be mansayaa ɲiniŋ kaŋ ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ. Saayiŋ ntolu fintita pour ka moolu la miiraloo je wo fannaa la. Ite too diimaa? Mr. Mfamara. Mr. Mfamara, kontoŋ? Kujabi. Kujabi. Ok. Essa Faal a kankulaa ko a lafita peresidaŋyaa ɲiniŋ na. N maŋ a loŋ ite ye wo je ɲaadii le? Essa Faal jumaa? Essa Faal, lead counsel meŋ be TRRC. Essa Faal meŋ be lead counsel nuŋ TRRC, Gambia bankoo kaŋ. Alhamdulillah. Gambian wo Gambian, a la ɲantoo lom. Niŋ a ko a lafita puru ka bankoo ɲiniŋ, ka ke peresidaŋo ti. Nuŋ ŋa a jiki, Essa Faal fanaŋ mu Gambianoo le ti. Anduŋ a ye hamoo soto ko a be ɲaatonkayaa ɲini la ɲiŋ siiraŋ peresidaŋyaa. Well, a la miiraroo le wo ti. Nte kundiŋo, a maŋ ka nte ke problème ti de. Bari moolu le ye miŋ loŋ ko saayiŋ a tuta Gambianoolu le bulu. Ŋa i tamee, ŋa i kusonsoŋ, ŋa a loŋ n lafita muŋ ne la. Kaatu nte faŋ m be a jiibee kaŋ tele to, a be a la kuwolu fo kaŋ. A ye kuwolu saata miŋ ye a kendi ko ate lafita ka bankoo ɲiniŋ, ate la miiraroo to. Yoo, because moolu bee la miiraroo maŋ ke kiliŋ ti. Yoo, Essa, alhamdulillah, TRRC, a ye a ke ɲaamiŋ na, a ye doolu kontaani, a maŋ doolu kontaani. A la kuu doolu bi jee, a ka moo doolu kontaani. A la kuu doolu bi jee, wo moo kiliŋo meŋ ye wo kontaanoo soto, a ka a ɲaatawuŋ. Muŋ kamma la jee maŋ diyaa. Nte maŋ a loŋ moolu kono Gambia jaŋ niŋ a si tambi ɲoo la. Niŋ a maŋ ke ɲiŋ ka a je TRRC. Nduŋ ŋa a je ke a fanaŋ maŋ loŋ. Bari ntolu bee mu banku diŋolu ti. Hadamadiŋ Gambia kono jaŋ, niŋ a ko a be loo la ka peresidaŋyaa ɲiniŋ, a la miiraroo le wo ti, aniŋ a la lafinoo le wo ti, nduŋ luwaa ye a dii a la le. Because ŋa a jiki niŋ n maŋ ɲina, luwaa to, moo wo moo karanta fo i ye high school baŋ. Ŋa a jiki grade 12, wo hani ko university. Bari miŋ bee kummaata, ɲaatonkayaa to, wo le hadamadiŋo miŋ ye hikima soto. Hadamadiŋo miŋ ye hikima soto. Niŋ i ko hikima, aniŋ doolu ka kibiri miŋ na, i ka i faŋ sansaŋ miŋ na, ka a fo ko nte ŋa londoo soto, ŋa masters soto, ŋa jana soto, nte kundiŋo ko wo maŋ kummayaa. Miŋ kummayaata wo le ɲiŋ ti hikima. Ala le ka a dii moo la de, tooɲaa. Bari nte fanaŋ laata ɲiŋ na ko, ɲaatonkayaa, a kuu saba le ka a sotondi de. Kiliŋ, Ala le ka a dii, haa. Fula, Seetaani fanaŋ ka a dii noo le. Saba, moolu fanaŋ ka kamfayaa le, i ka wuli pirikiti, i ko i be a ke la noo le. Ala maŋ tanka la ɲiŋ fuloolu la, Seetaani taa niŋ moolu i faŋo la semboo to, i ko i be a kendi la. Parce que niŋ wo keta, Ala ka a buloolu ke ɲoo kaŋ teŋ ne, a ye n jiibee. So, wo le ye a tinna, Essa, nte maŋ kuu soto a ma, comme ntolu la jaŋ na aadoo maŋ miŋ dii, ate maŋ wo muta feŋ ti. Ntolu la jaŋ hani n keebaa diyaamuta, i ye a loŋ ko a be faniyaa le ma, i buka sawuŋ ka a fo a ye ko, "You lie." I buka sawuŋ. Nte kabiriŋ a ye wo ke doroŋ, wo ye n konoo faa a la kuwo to le. TRRC kono. "You lie." Ntolu dammaŋo lom. N ko, ŋa naa, ŋa a fo muŋ keta, ŋa yamfa ɲoo ma, ŋa ke kiliŋ ti. So niŋ a taata fo "You lie" ka fo jee, wo maarii i ko saa ate ka n faa la baŋ. Bari Ala maa n be so la saabu ɲiimaa la. Ala maa, Ala ye n so ɲaatonkoo la miŋ be balafaa la n ye. Tooɲaa, n be tubaabu kuwolu le nooma kaŋ de. Bari na moofiŋ kuwo fanaŋ ŋa minnu tara jaŋ, n ka naa wolu bee bondi faŋ ka bee fayi de. Like, ŋa ɲiŋ dulaa miŋ fo teŋ, "You lie, keebaa. It's a blatant lie." Wo kumoolu bee ka fo TRRC kono. A si kuma doo, a si diyaamu noo, diyaamu ɲoo doo ɲaa, i ye miŋ loŋ ko moolu be a loŋ na ko a maŋ laa ɲiŋ ye miŋ fo. So, a taata fo a ɲaa labaŋo, nte ye a miira nuŋ ko, i ye a mara ɲiŋ maŋ tara popularity le ɲini kaŋ in the TRRC, fo a be feŋ ne sumaŋ kaŋ baŋ. So, niŋ ite naata bii, i ko n ye ko Essa ko a lafita ka peresidaŋyaa ɲini. Woto ŋa miŋ miira nuŋ kunuŋ, wo le loota bii. A be popularity le ɲini kaŋ. Saayiŋ a fee a ye a soto le. Saayiŋ niŋ n funtita naŋ ko n be loo la presidentyaa la, Gambianolu bee be a fayi la n ye le because of the TRRC. Bari Ala maŋ bee maakoyi la doroŋ, a si ke noo, niŋ Gambianolu ye a fayi a ye. Yes, he is still a Gambian. Alamaa Ala fanaŋ si a so balafaa la. Ɲiŋ doolu a ye miŋ, nte maŋ kontaani la a la kuwo to miŋ la, a ye ɲina wolu la, a ye yanfoo daani wolu la. Ŋa ke kiliŋ ti ko TRRC ye a hame nuŋ ɲaamiŋ. TRRC, niŋ a maŋ ke maaɲaalu miŋ keta jee, a maŋ naa puru ka a fo ko a maŋ beteyaa, a beteyaata le. Ŋa a loŋ miŋ tambita nuŋ. Ŋa yanfa ɲoo ma, ŋa ke kiliŋ ti. Ŋa a je ko wo beteyaata le de. Alhamdulillah, nte si ɲiŋ ne fo noo. A baraka baake. M baadiŋ, ite too diimaa? Too mu Mamadou le ti. Mamadou, kontoŋ. Sane. Ŋa a je Essa Faal arijuma luŋo, a fintita, nte faŋo maabiita jee, daamiŋ ye a loŋ a kankulaa, ko a be presidentyaa ɲini na ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ. M maŋ a loŋ ite la miiraroo to, ite ye muŋ ne je wo to? Anyway daal, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. A ye kumoo miŋ fo n ye teŋ, anyway daal, a maŋ ke tereŋ ma kuŋ ti, because miŋ, Essa Faal la kuwo, ŋa a la ruumoo moyi nuŋ ne, ko a be lafiriŋ ka loo presidential election la. You understand? Well, ko ŋa a jiibee ɲaameŋ, Essa mu Gambianolu le ti. You understand? So he has the right puru ka loo as a president. N lafita miŋ fo la jee wo le mu ɲiŋ ti. Well, he can carry on and do, a ye loo as president. You know, bari nte kundiŋo, ŋa kuwolu doolu hayma jee miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ TRRC miŋ keta. Nte kundiŋo ŋa a je ko TRRC keta, a beteyaata. Puru ŋa a loŋ miŋ keta nuŋ, the past events, miŋ ye a loŋ ko wolu keta, you understand? But nte kundiŋo ŋa kuu doolu je miŋ ye a loŋ ko. Ntolu bota Hamza TV le, m be muru muru la puru ka moo ɲininkaa i la miiraroo la. Meŋ be bari Alijumaliŋo Essa Faal, wulaa wulaa ye a fakula ko a fanaŋ be fakula moolu ma. Meŋ be peresidaŋyaa ɲiniŋ na, a te Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Maŋ na ite kundiŋo, ite la miiraroo, i ye a ɲininkaa. Ayi, nte kundiŋo miiroo to, ŋa meŋ je la, a beteyaata because moo wo moo i kele idea le. Niŋ i loo noo, there are people there to support it for you. Very important. Niŋ wo si ke noo, a beteyaata, moolu si bol soo fay noo, ayi, bari Gambia daal, nte ŋa meŋ je de, niŋ ŋa taata fo ŋa bankoo ɲiŋ je ko, ŋa a jiibee n faŋ fee ko. Tooɲaa tooɲaa, n na loo, niŋ ŋa majority check, meŋ ɲanta vote la ŋa wo loŋ. Niŋ majority fanaŋ ka vote kaye, niŋ a contesta. A beteyaata baake, wo a ye n hakkiloo faa, a ye n niyo sewondi, ko bankoo peace and love. Niŋ wo keta doroŋ, a beteyaata. Moo jamaa be jee, wolu ka a fo ko, a ye dookuwo meŋ ke TRRC, niŋ a loota peresidaŋyaa la, a be a la dookuwo, a be wo tiɲaa la le. Maŋ na ite wo tiɲaa la? Hani kabi turu, comme bii koni, moolu la miiraloo, aniŋ moolu la jeeroo to, nte be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye TRRC ke le. A naata muntu ka contest ko a be loo la peresidaŋyaa ɲinoo la le. Bisimilla, naata moolu ye a je ko majority ye a jiibee ko wo le siyaata. Woto a bi jee de, naata bankoo fee boo la. Bari niŋ bankoo fee boo la, a ye continue, a ye loo, ŋa vote kaye. Peace and love quoi. Hamza TV, m be tentu la, m be jantu. Moo meŋ ye wali, puru ka feŋ ɲini i bulu, ka a ɲininkaa bankoo la kuwolu, aniŋ ɲanta muŋ ne le ke la. Very important. Wo nte kono faa, n tantaŋo faa. Baraka baake, thank you very much. Nte sola woni, nte Mabu le to. Essa Faal la kuwo, ite ye meŋ je jee? Nte ye meŋ je jee ko, donc, bayiri a ɲanta loo la. Bayiri a ye a la dookuwo ke, a ye a banta. Donc, a ko, wo dookuwo meŋ dota jee, wo maŋ ke Essa Faal la kuwo. Saayiŋ a ye dookuwo ke, a banta le. Saayiŋ a ko a be loo la, a be bankoo ɲiniŋ. Ayi, a ye loo, niŋ Ala ye a meŋ, a gaɲe. Après, niŋ a maŋ gaɲe fanaŋ, niŋ a ye meŋ soto, domaŋ domaŋ ti. Donc, bari a ye nte kono, a ye nte ɲaa faa. Ok. Bon, niŋ a loota, n ko a bi le. Yes, yes. Thank you very much.